Ndia kuti munatibalizina what are the benefits mwina kwa anthu amene akupanga poyamba timanena kuti munthu amene amalandira up to 150,000 sitizimudula msonkho panopo tayiwonjezera imene jayi kuti ifike up to 170,000. Malingana ndi kukula kwa chingongole chimene ife tili nacho ngati dziko, budget imene amwanamveka anapanga mu parliament ikusonyeza kuti pali zinthu zambiri zimene zikuyenera kusintha, ndipo boma likuonesesa kuti litolere misonkho yokwanira pamene likugwira ntchito zake zosiyanasiyana, ndipo palinso kusintha kwa zichitochito mbomamo, komanso kanipidwe ntchito ka anthu ka mbomamo, komanso nambala ya anthu ogwira ntchito mbomamo, komanso maulendo osiyanasiyana a akuluakulu a mbomamo. Zambiri zasintha. Nde apa pali achina Brian Banda kulongosola mene zinthu zambiri zikuyenera kukhalira. Tikulandireni kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tiye tikhale limodzi kuti timve kusintha kumeneko. What are the benefits mwina kwa anthu amene akupanga poyamba timanena kuti munthu amene amalandira up to 150,000 sitizimudula msonkho panopo tayiwonjezera imene jayi kuti ifike up to 170,000. Kusonyeza kuti munthu amene ndalama yake ili pa 0 msonga ndi 0 1 kukafika pa 170,000 sazidulidwa msonkho, kutanthauza kuti zimene zapangizwa kuti munthu amene uja apinduleko ndi chani 5,000 pacha ibwera mthumba mwake. Ndeno tinali ndi 25% bracket jayi imene jatachita phase off kuchokera pa 170,000 ukafika pa 1.5 million munthu azidulidwa 30%. Kuchoka pa 1.5 million kafika pa 10 million munthu azidulidwa 35%. Aliyense amene amalandira 10 million ndekuti azidulidwa 40%. Kenaka kwabwera misonkho ina yanyuwani yoti tidziwe. Kwa amene timasewera juga ndi malotale pabwera msonkho kuti mukawina ndalama zija zidulidwa. Poyamba msonkho udalipo koma manati ikafika ukadusa mwina 100,000. Pano pa ina iliyonse imene watani wawinayo poyamba imadulidwa 10%, pano izidulidwa 15%. Okay? Then pabwera misonkho ya amene tili ndi nyumba za amene anthu amapanga nawo rent. Maga nyumba izi zokhala manthu zitimati ma residential property. Chifukwa ma commercial properties zimene mapangira malonda amadula kale misonkho amalipira. Pati boma laona kuti munthu mmodzi ngati banda mutakhala kuti mwe nyumba mwina sate. Mukatolera chotolera chija simapereka ndama ina yonse kuboma. Ndiye apanga pamakhala withholding tax pamene pajapa. Mukuyenera kuti muzichita limit ndama zimene zija. Ndiye apempha Escom, water board ndi Malawi housing kuti mutithandize kuti tidziwe kuti anthu nanga santhu amabisa information imene chai. So they are trying to put a system that is going to increase net yotolera misonkho kwa anthu amene ali ndi nyumba zogonamo. So ngati malipirisa malenti nyumba mwamoyo muziziwa kuti rent ija mukalandira is subject to tax. Atifotokozera bwino a MRA yakuti apanga maphunziro aphunzitsa anthu. Tikamachosa ndalama kuchoka ku banki kupita ku banki tizilipira 0.05% levy imene yoyo ya bank transfer. Tikamatumizana ndalama izizi kandi Airtel Money kandi TNM mpamba ndi njira zotenezo ngati kutumiza ndalama yoposa 100,000 pazidulidwa 0.05%. Komanso value added tax inali pa 16.5% yakwera to 17.5%. Ndipo mali kudandaula kuti anthu timakati kamagula makatundu timauza anthu aja kuti amsandipase kalisiti ka VAT kumaliponda boma ndalama kuti chonde tikhale compliant and kama systems kuti anthu azipereka ndalama because ndi njira zimene boma limafuna lizipeza ndalama kuti litani lipange. Ngongole zathu nziko muno padakali pano pa zili pa 21.6 billion. Trillion. Sorry, yes, trillion. I beg your pardon. Yomwe ndi 86% ya ndalama zetu mapeza gross domestic per capita ya to GDP. Zafika hapa. Tikwena litipeze njira nditu za ntutu. Asisi pa 16. Pano tili pa 21.6. Tafika bwanji sopo ndikoni. Ujeni yatu deficit yatu ndi aikulu kwambiri. Chifukwa kuti siti kupeza kuti tikamakha kuti ndi forex. Timakha tikuitanisa katundu wambiri kunja kuti ndikumalipira misonkho. Now, because we don't have that, we are not generating misonkho imene tikutolera si kukwanira kuti tiyendesere zonse zimene timafuna ndeti kukongola mabanki muja ma bills ma treasury bills ma whatever nde ndalama yopereka imene jaya bwana yakwera kwambiri because basically the government is being financed by ngongole.
now zikufika pokuti if we can manage this, that's why akubwera no ndi ma disciplines zimene akunena boma la DPP. I hope they are going to do that, kuti abwera ndi ma expenditure controls, ma travel restrictions, ma procurement reforms, kuti ngati njira ina wayana think akoza kuonjezera zina, ngati njira ina yona kuti ndalama yochepa imene tikuipezayo isamatulukeso just because sitimaganiza bwino tibe ndalama yokwanira tikaipeza kungoija olondeke kofira kuti asamagwereso. Yes, akhaleso ndi ma number of ma trips amene akoza kuyenda, musunga mangoyenda basi mangosika ndege malaya mako pasira kuya persona tazivapo mbuyo mutazionapo mbuyo zona ndi tatiye tizikhala nziko muno kumapanga munthu usamango kuti umangopita kwa anzako ayiwo asabwera kwa sanga bwere sunga kuti kumane Malawi tabwera kumane Malawi zona meeting iliyo siya ikhale kwanu mundirole bada tingo facha nthawi foro sanga akamba mfundo izi, and I think Malawi amvesese chifukwa chonena kuti this is what will hold this government to account. Kodi ziteka kapena ayi akambapo nkhani yonena kuti external travel ya akula boma akuti kumeneko amene ma cabinet minister, ma deputy ministers, ma controlling officers, ma CEO achapa akunda kwachulaja, ma senior management, ama SOEs, amene ma heads of public institutions onsewo akuti kuyenda kunjako kukha restricted, ndipo maulendo amene avomera ndokuti at least atakuluka katatu koka. Sichoncho. Ndiye aukambanso nkhani yonena kuti pakhala ban with immediate ban imene ya ku business class, kuti kulibenso zomakwera ku business class, muzipita kuchani, muzikhala ku economy. Ndiye pali nkhani ya procurement ya motor vehicles, kagulidwe kama galimoto, kuti government amba yayimisa kaye kuti zimagalimoto zikuluzi zotula zimene zikuthera ndalama za misonkho taimani kaye akuti zikhala case to case situation, kuti muchitokhala kunena kuti pavuta ndithu ndiye muzikachita olandira chilolezo chapadera kuti mugule galimoto. Ndakambanso nkhani ya recruitment, kulemba kwa ntchito kwa anthu, kuti amboma ato amenewo kuti tayamba tayimisa kuti unikire bwinobwino, ndipo pa 9 December kuli head count afuna azikachita kusimikiza kuti mwati kuli anthu angati Minister of Lands abwere taone chipangothekaso kuti ena ndi ma ghost workers. Yes. Then akambaponso ndithu nkhani ndithu ya meeting, kuti ma meeting yaja zomangotiya mwapita kumangoche, mwapita kusalima bwanje enawa azichitikira pa vechu, timati vechu masiku ano kumagwisa ntchito pa computer mazumuwa. Komanso tikamakhala ndi maulendowa tizikhala sensitive to size of delegates, kuti awapita anthu angati maulendo akunja osangonyamuka office wamakhala ndi ndondomeko yake sungakangokwera gali ndi ndege basi wapita munthu uli ndi amene kwatsanzika mboma. Yes, true. Akulenga tulendo ulionena kuti wachita organize ndi donor boma sikuikapo wataba kwa sababu zimachitika tionena kuti World Health Organization double tipping ena anena kuti yambwere kunonso timanena kuti tufuna so munthu pasa allowance ya munthu wankulu pathumba ya munthu wankulu pathumba nthawi yatithe kuli ma extra budget request anthu amanena kuti kwathu kutapeza kuti zonse anadya ndalama ndiye mungotiganizira akuti ku treasury musavomere wina aliyense amene atabwere ndi extra budget request akuti musavomere kumeneko. Ndiye pomaliza wakambaso nkhani ya ma staff ku embassy kuti number to be reduced mpaka na only to 5 officials. Aminali ambassador moda akwemba sakubwera akwemba sakubwera tisanje so bwino pasi tina munakwera zambiri zila zokodi ujidano ndeti zikeso mabasa akwembase munakwera anthu odabwitsa siti kwaziwa inawa anachulukamo sikanikai mipanda zikhamu zimosi akutionera pa mwembase ndabale athu watungwabe bepani yagwera pamphuno kuti ndrama tilinazo nakalakondakukhani konko koma atsike kaya sizili bwino pakira mabasa akwembase titsitse kaya ndeti sankhenso okwera tikabaperekeza maliro mpita ukalonga kwathu kuti maitana list ya maina kwangokwera mmini mmapezeka kuti mwakwera enaka maliro sadakwere akukalonga ndeti manata kirandanka mazina so layani banda nde kuti kwakwera komasa timuone brand new. Yes, so tipangecho ndisuku members kirandanka membasemo kirandanka tiwerengane bwino akale 5 bas
stose sitingakhale ku embassy ena tikhale ku komanso an interesting one ndi ama visa pali maiko ena amati charge ama visa tikapapita maiko mwawo ife timalola anthu aja kuti azingobwera kunoko ndeti kuna kuti ayi ngati ife timati timapereka polowa kwanuko katikati kwa yunkwayo nthawi